Meng Frëndin oder meng Bom soen ëmmer, Bass de da frou mam Resultat? Ech sinn ëmmer, Nee, ech sinn net frou. Well fir mech, wann s de frou bass mam Resultat, dann heescht dat, dass dat der duergeet. A wann et der duergeet, da brauchs du net méi ze man, da brauchs du net weider ze trainéieren. Dowéinst probéieren ech ëmmer iergendwéi esou eng ënnerlech Loscht ze hunn, ëmmer méi ze kréien. An ech probéieren, dass et mer ni duergeet. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Biberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler. Mir si frou begréissen ze dierfen de Flavio Gianotte. Moien, moien, moien. Mat dem gäisten Equipment hei iwwer vu. Kann ech dat elo direkt aus? Nee, du bleifs e ganz Ech kann se och unhalen déi ganzen Zäit. Ech menge mir kréie méi Views wann. Ja, soll ech dauernd unhalen? Een dech net gesäit, ja. Pass op, Dat ass e bëssen ustrengend. Nee, d'Hei ass jo iwwergäil, wierklech. Ech kéint wierklech déi ganz Stonn domat spillen. Mee ech stellen mol hei esou hin. Lo wësse mer direkt, wat s de mëss am Fong, oder? Ja. Wëssen d'Leit elo, wa se dat gesinn hunn? Ja, ech menge vill Leit kennen de Sport net. Also Guer ech, net. ech fechten, falls dat iergend interesséiert. Jo, Ech mengen, ech mengen dat, ech mengen d'Leit kennen awer esou Fechten, nee? Vill hunn et schonn eng Kéier gesinn, kënnen et villäicht net identifizéiere mam Numm an kennen halt keng Detailer. Also mir ginn nëmmen, also de Sport gëtt nëmme bekannt am Fong all 4 Joer duerch d'Olympiade bëssen a soss hu mer net esou vill Opmierksamkeet. Wouru läit dat, mengs de? Randsportaart, et ass net vill Suen dran, et ass net Fussball, et ass net Basket, et ass näischt wat d'Mass esou usprécht, et geet esou séier an et ass, muss ee muss een et soe wéi et ass, et ass manner telegen wéi elo Fussball oder esou. Ech mengen et läit vill drun dat et zimlech schwéier ass ze verstoen, also d'Reegelen. Esou beim Fussball sinn d'Reegelen relativ einfach, esou de Ball muss an de Goal an ech weess mol, jo ech weess guer net wéi d'Fechtreegelen am Fong sinn. Ma du hues scho Recht. Ech mengen, wat och nach dobäi kënnt, ass, dass de sou ganzen Equipement brauchs, fir dat ze maachen. Ech menge Fussball kanns de ëmmer spillen am Gaart, du brauchs mol kee Ball, weess de, du renns an iergendeng Béchs, da kanns de bal Fussball spillen. A zu de Reegelen, effektiv, et ginn 3 Waffen, et gëtt Épée, et gëtt Sabre an et gëtt Fleury. Wat hues du hei? Ech man Épée. Ech man Épée. Du hues u sech de Fleury war soss ëmmer d'Waff vun den Ufänger. Dowéinst dierfs de do nëmmen de Buste treffen an 't war d'Waff wou s de Technik geléiert hues an dat alles. D'Épée, 't war l'arme du duel, dat heescht et ass ëmmer au premier sang gefecht ginn, dat heescht den éischten deen iergendwou eng geblutt huet oder esou, deen huet verluer. 't war eng, 't war d'Waff vun den Nobelen vun an der Renaissance an esou. An dowéinst dierfs de de ganze Kierper treffen. An dann gëtt et de Sabre, dat war eng Waff vun de Reiter. An dowéinst dierfs de am Fong vun der, vum Rimm bis erop treffen, well et gouf esou eng ongeschriwwe Reegel, dass de d'Päerd net attackéieren dierfs. An doduerch hues de scho mol déi verschidden Traff, Treffflächen. Dobäi kënnt dann nach, dee leschten Detail ass, dass de am Sabre kanns mat der ganzer Waff treffen an an der Épée an am Fleury muss de mat der Spëtz treffen. Do ass uewe sou eng kleng Spëtz, déi muss eragedréckt ginn an da mécht dat Kontakt an da geet eng Lut un. A firwat hues de dech fir dat entscheet? Zwee Grënn. Éischtens meng Famill, also meng Famill, mäi Bop, meng Mamm an esou hate schonn Épée gemaach. An zweetens hei zu Lëtzebuerg gëtt et am Fong nëmmen Épées-Cluben. Et gëtt nach ee Fleurys-Club, mee deen ass ganz kleng. An mir hu méi eng Kultur vun Épée-Fecht hei zu Lëtzebuerg. Ass dat an der Fechtwelt, ass dat och do déi gréisst oder ass, gëtt do ëmmer esou e Battle, ween. Risebattle. Ja. Also mär Épée-Fechter, mär soen ëmmer, mär sinn déi eenzeg richteg. Okay. Déi aner soen dat natierlech vu sech selwer. Nee, mee et ass schonn Épée, mengen ech awer, wat am Fuussen ass. Ech mengen, et ass dat Strategeschst. Wann s de dat Ganzt och kucks, am Sabre geet esou séier, dat ass esou explosiv, déi meescht verstinn do net vill, souguer verschidden Epeisten kommen heiansdo net no fir ze kucken, wat do geschitt. Do dauert e Match och 30 Sekonnen. Dann Fleury ass immens technesch, och nach hautzudaags, an du hues natierlech ëmmer déi Prioritéit, wien ugräift huet Prioritéit an esou weider. An Epée ass am Fong dat einfachst ze maachen an ze verstoen, well wann s de trëffs, kriss de Punkt. Wann déi zwee zesummentreffen, da kréien déi zwee e Punkt. An egal wou s de trëffs. Dowéinst ass dat och déi Waff, déi am meeschten weltwäit gemaach gëtt, wou och déi meeschte Participants sinn. D'Weltranglëscht ass am gréissten an d'Konkurrenz natierlech och. Also dat heescht, du muss just deen aner iergendwéi probéieren ze beréieren? Iergendwou. A wann s de en trëffs, kriss de Punkt. Mee deen anere probéiert dat selwecht ze maachen. An do, do fänkt, do fänkt de ganze Mindgame un. Wéini gräifs de en un an wat, wat denkt hee grad? Ok, ech maache wéi wann datt ech en uewen ugräifen, dann treffen ech en de Fouss an hee erwaart sech dat grad net an esou weider. An kanns de mam, mam, wéi nenns de dat, Schwäert? Mam, Mat der Épée, mam mat der Épée, mam Schwäert. Mam Schwäert, dat ass méi esou Ritterschwäert. Kanns de domatter blocks de och? Ja, dat nennt een eng Parad. Du hues am Fong, wann s du ugegraff gëss, hues de zwou Solutiounen, entweder du, déi logesch, du gees vun deem aneren ewech, fir net getraff ze ginn, an déi aner ass, du méchs eng Parad, dat heescht, du drécks mat denger Épée seng Spëtzt ewech an dann treffs du heen. Okay. Wéi laang geet e Match? Esou en Turnéier funktionéiert am Fong a Virronnen an duerno en Tableau éliminatoire. An d'Virronn hues de meeschtens 6 oder 7 Fechter, géint déi s de alleguerte fechs. Do dauert ee Match 3 Minutten oder 5 Treffer. Dat heescht, bei 5 Treffer gëtt opgehalen a soss no 3 Minutte gëtt gekuckt, wee vir ass, huet gewonnen. Wann et eng Egalitéit gëtt, gëtt et e Sudden Death vun enger Minutt. Do kritt dann ee vun den zwee eng Prioritéit. Wa keng Touche fält oder nëmmen Dubbeltouchen, dann huet dee gewonne mat der Prioritéit a soss den éischten deen Treffer setzt, deen huet de Match gewonnen. A wee kritt d'Prioritéit? Dat gëtt geloust. Also mat enger Mënz an esou. Ja, ja. An duerno gëtt en, no der Poule gëtt e Klassement gemaach. Du muss der virstellen, esou en Turnéier, do hu mär normalerweis op internationalen Turnéieren zwëschen 250 an 350 Leit. An dat gëtt dann agedeelt, wéi scho gesot, a kleng Poule vu 6 a 7. An da gëtt dann duerno e Klassement gemaach. Natierlech, deen een alles gewonnen huet, ass méi uewen am Klassement, deen een eng verluer huet an esou weider. An duerno gëtt en Tableau gemaach, dat heescht den éischte Fecht géint de leschten, den zweete géint den zweetleschten, den drëtten, drëttleschten an esou weider. An do dauert ee Match, geet op 15 Treffer an et ass 3 mol 3 Minutten mat enger Minutt Paus zwëschent de Perioden. Okay. Okay, Mee okay. ech hat esou e Video gekuckt lo virdrun op Youtube, wou esou d'Olympiad, d'Finall iergendwéi vun 2016. Ja. An do, dat war e Video vu 40 Minutten. Dat war par Equipe. Et gëtt nämlech Fecht. Mm -mm. Net? Nee, nee, nee. Dat war, dat war esou en, ech mengen, e Chines géint en Ägypter. Finall? Ja. Chine, China géint Ägypten. Ah, 40 Minutten ka bal net sinn. Ah. Ja, ech mengen, da war et, da war et par Equipe. Okay. Ja, u sech, de Match u sech ass jo 9 Minutten, 3 mol 3. Okay, dat ass ëmmer sou, och an der Finall. Genau, okay. Mee du muss bedenken, dass d'Zäit gëtt gestoppt an geet lass, wann s du ufänks mat fechten. Mm. Dat heescht, no all Treffer, déi Zäit, wou s du dech erëm zeréckstells, mm. wou den Arbitter seng Decisioun gëtt an esou, gëtt d'Zäit ugehalen. Dat mm. heescht, normalerweis rechnen mär Fechter ëmmer mat enger Véierelstonn pro Match. Mm, okay. An ass dat iwwerustrengend, also wéi kann een sech dat virstellen? Ass et sou iwwerustrengend, genre wéi Boxen, dass du wierklech sou ausser, also sou ultra schwee, also ultra freck bass einfach no engem Match, oder? Jo, du hues, et ass en immens ustrengende Sport, däin Häerzrhythmus geet ganz krass erop. Et ass mam, du kanns et mam Squash vergläichen, do hues de och en immens héijen Häerzrhythmus. Du hues éischtens déi Angscht getraff ze ginn an déi Konzentratioun a Loscht deen aneren ze treffen, dat heescht du fechs immens vill an Apnoe, du otems. An dann dat heescht déi ganz Konzentratioun an doduerch hues de halt e Mangel u Sauerstoff an déi ganzen Zäit esou klengen Tipping, kleng Beweegungen no vir, no hannen an du muss explosiv sinn an trotzdem deng Ausdauer halen. Ech mengen, ech kucken heiansdo op menger Auer, ech hu sou an engem Match en Duerchschnëtt vun esou 170, 180 Bols. Dat heescht, dat ass schonn immens intensiv, och wann et ëmmer kuerz ass. An déi gréisste Problematik, déi mär hunn op Turnéieren, ass duerch den, déi vill Leit an awer net genuch Pisten, déi mer oft hunn, Kann et sinn, dass du zwëschen deem engen an deem anere Match heiansdo 6, 7 Stonne waarts an du weess awer net, wéini s de dru kënns? Dat heescht, du bass fäerdeg mat Fechten an du bass prett fir den nächste Match, mee e kënnt net. Du méchs dech eng zweet Kéier waarm, e kënnt awer net. Du méchs dech eng drëtt Kéier waarm an dat dauert an dauert an dauert. Dat heescht, du brauchs schonn eng gewëssen Ausdauer, virun allem well ab engem bestëmmten Niveau, wann s de bis an e gewëssenen Tableau kënns, dann geet et iwwer zwee Deeg. Dat heescht, du muss den zweeten Dag weiderman. Dat heescht, ech mengen, et ass schonn e ganz komplette Sport, wou s de am Moment selwer immens héich gees mam Bols, awer trotzdem eng laang Ausdauer brauchs a virun allem immens konzentréiert muss bleiwen. Wéi, firwat kënnen si dir dann net soen, wéini s du dru kënns? Si waarden ëmmer, bis den ganzen Tableau fäerdeg gefecht ass, fir déi nächst Auerzäit ze soen. Dat heescht, wann s du en Tableau vun 128 hues zum Beispill oder 200, wat ass et, 56, da mussen all déi Fechter fechten an da réischt gëtt deen nächste lancéiert. An wann s du nëmme 50 Pisten hues fir 300 Leit, da ginn esou Welle gemaach, première vague, deuxième vague. Dat heescht fir d'éischt fechten déi éischt 50, dann déi zweet 50 an esou weider. An du weess ni wierklech, wéi laang dauert de Match virdrun, gëtt et e Retard, gëtt et keen. Du weess ongeféier, ech fechte géint 4, mee dann kënnt erëm iergendeppes dozwëschent. Wat si sou déi gutt Länner am Fechten? Déi gréisste Länner sinn definitiv Frankräich, déi hunn eng rise Kultur am Fechten, Italien, Ungarn an Russland war och ëmmer gutt. An de leschte Joeren ass elo sinn all déi asiatesch Länner dobäi komm. Korea ass immens staark ginn, China ass immens staark ginn. Mee am grousse Ganze kann ee soen, datt et méi eng mëtteleuropa europäesch Sportaart ass, déi sech awer elo an Asien immens verbreet. Ah ja, fou. An wéi, wéi trainéiers du? Also wéi bereets du dech op? déi Dénger vir, op déi Matcher, Tournoien an jo, wéi gesäit en typeschen Training vun dir aus? Well ass et och Fitness? Jo, kloer, kloer. Et ass esou vill wéi méiglech spezifesch, awer trotzdem och Fitness. Ech war déi lescht Joren zu Reims, do hunn ech mat der franséischer Nationalekipp trainéiert vun den Jonken an do hunn ech natierlech mat Trainingspartner an esou hat ech immens vill Matcher gemaach an da brauchs de halt e bësse manner dee ganze Fitnessaspekt. Elo hänken ech hei zu Lëtzebuerg leider mat manner Trainingspartner an do muss ech iergendwéi kucken fit ze bleiwen, well ech einfach manner fechten, also ebe méi Fitness, lafe goen, Ausdauer, Fractionné an esou Saachen. Bass du de Beschten hei am Land? Ech mengen, et kann ee sou soen. Nummer eent Fechter. Hues de vill Konkurrenz hei? Nee, hei zu Lëtzebuerg ass effektiv ganz wéineg Konkurrenz. Am Fong vun deem Niveau, wou ech fechten, ass keng. Dat ass och net ëmmer evident, dann esou Traininger opzebauen. Ech mengen, du bass éiweg eleng um Training, du muss dech selwer motivéieren. Et ass keen do, deen der seet, hei moar den Owend um 5 Training, oder et ass keen do, deen dech pusht um Training. Dat heescht, du muss selwer déi Motivatioun fannen, opzestoen, dohinner ze goen, alles ze ginn. An déi éischt Serie kriss de villäicht nach 100 Prozent, déi zweet gëss de midd an déi drëtt jäizt däi Kierper iergwann einfach nëmmen nach, Geet elo duer, maach eng Paus, relax. An du muss do einfach op d'Zänn bäissen an duerchgräifen. An dat ass, dat ass sauschwéier hei zu Lëtzebuerg, do motivéiert ze bleiwen an weider ze trainéieren. Ech sinn deemools vu Lëtzebuerg an Prince gaangen, fir do ze studéieren an do hunn ech mat hinne gefecht. Do ass et besser gaangen. Elo erëm fir zeréck maan ech erëm en décken, eng déck Aarbecht trotzdem mat menger Psychologin oder Préparateur mental, wéi een esou ka soen, fir einfach ëmmer erëm déi Motivatioun ze fannen an ze sichen. Wéi ech scho gesot hunn, ech widderhuele mech, wann s de eleng bass, dann ass keen do, deen dech motivéiert. Dat heescht, du muss dat selwer fannen, du muss deng Übunge selwer fannen an du hues am Fong ëmmer nëmmen deng ënnerlech Stëmm, déi dech esou weider dreift, fir méi ze maachen, fir méi ze kréien. Dat heescht, et sinn och keng Trainer forcément ronderëm dech, oder wéi? Nee, ech hunn hei zu Lëtzebuerg deen Trainer, dee mech forméiert huet vu klengem un. An deen ass nach ëmmer do an nach ëmmer immens motivéiert. Mee et ass natierlech och net ëmmer de Jéngsten. An am Fechten ass et esou, dass de einfach fechte muss, fir besser ze ginn. An wann s de ëmmer nëmmen géint däin Trainer fechts souzesoen, dann huet dat iergendwann eng Kéier och seng Limitten. Du brauchs am beschte schonn esou ganzen Trainingsgrupp. Mee wat ass dann am Fong deng Motivatioun, fir nach weider ze maachen? Du kéints jo och soen, ah, et geet elo duer. Also wat mëss, wat mëss de niewebäi nach? Ech sinn elo, ech hunn elo ugefaange mat schaffen, ech sinn elo Proff. Okay. Sportsproff. An jo, d'Motivatioun ass einfach op en Zil ze kommen, eng perséinlech Motivatioun. Ech mengen, ech ginn ëmmer d'Beispill, meng Frëndin oder meng Bom soen ëmmer, Bass de da frou mam Resultat? Ech soen ëmmer, Nee, ech sinn net frou. Well fir mech, wann s de frou bass mam Resultat, dann heescht dat, dass dat der duergeet. A wann et der duergeet, da brauchs du net méi ze man, da brauchs du net weider ze trainéieren. Dowéinst probéieren ech ëmmer iergendwéi esou eng eng ënnerlech Loscht ze hunn, ëmmer méi ze kréien an an ech probéieren, dass et mer ni duergeet. Ok, ech si 6 mol Landesmeeschter, jo, ech sinn Top 70 op der Weltranglëscht an dann, ech wëll méi, ech ech viséieren einfach esou héich et geet, fir einfach ëmmer iergendwéi eng an der Motivatioun ze bleiwen. Mee de Problem ass, op laang Dauer frësst dat dech, well du du bass einfach ëmmer 200 Prozent dobäi an du gëss dir selwer, dengem Kapp an dengem Kierper keng Paus. An da kënnt nach deen aneren Aspekt dobäi, Ween versprécht der, dass de déi Ziler wierklech erreechs? Ech mengen, den, den, deng Victoire vun haut, déi versprécht der net de Succès vu moar. Dat heescht, du muss ëmmer iergendwéi weiderkämpfen. Dee Moment, wou s du ophäls, weess de, dass anerer do sinn, déi méi haart trainéieren an déi dech kënnen erëmkréien. Dat heescht, du bass konstant op engem Konzentratiounslevel an op engem kierperleche Level, wou s du op der Limitt bass an ëmmer méi wëlls, méi wëlls, méi wëlls. An dat ass am Fong dat, wat mech pusht. Ech wëll einfach dohinner kommen, wou villäicht nach ni ee war. Ech gesi keng Limitten. Et muss ëmmer en Éischte ginn, deen eppes erreecht huet. Wie seet, dass ech et net sinn? Kloer ass et schwéier, mee et hu scho Leit virun der verschidde Saache gepackt, déi net méiglech waren oder net verschidde Leit net fir méiglech gehalen hunn. A firwat soll ech net esou eppes packen? Du hues jo esouguer scho géint den Olympiagewënner gewonn, gell? Jo, jo, ech hunn op der Weltmeeschterschaft 2017 géint den aktuellen Olympiameeschter gewonnen, deen en plus komm ass an säin Titel verteidege wollt. Dat war natierlech schonn mega geil. Dat ass sécher iwwergäil, wann s de deen direkt rauskicks. Jo, et war, et war mega Buzz an der ganzer Fechtwelt, all Mënsch huet driwwer geschwat. Géint Lëtzebuerg. Genau, de klenge Lëtzebuerger huet en eliminéiert. En plus gëtt et eng witzeg Anekdot, Ech war den Dag virdrun, ech hat immens schlecht gefecht, mee ech hu mech iergendwéi trotzdem fir den zweeten Dag qualifizéiert. An ech hunn owes virum Heemgoen ass den Olympiameeschter mir entgéint komm. An bon, Fechten ass eng kleng Community, mär kennen eis alleguerten an trotzdem bleift en Olympiameeschter, et bleift iergendwou en Held fir dech. An hien ass mir iwwert de Wee gelaf an ech sinn iergendwéi nach stoe bliwwen, hunn nach probéiert 3 Wierder mat him ze schwätzen. Hie schwätzt schlecht Englesch, dat ass e Koreaner. An bon, ech si ganz frou, da hu ech mam Olympiameeschter geschwat, ech hunn e getraff, en huet mer d'Hand ginn an esou, ne. An da komm ech an den Hotel a mäin Trainer grinst mech schonn un, sot ech, wat ass? Ah, du fechts mar géint den Olympiameeschter. Ech so, oh nee, Schäiss. An ech hunn déi ganz Nuecht domat verbruecht, Videoen vun him ze kucken, Videoanalyse ze maachen. An ech krut lauter Messagen vun och Kollegen, Et ass net schlëmm, wann s de mar net packs, dann du hues awer wéinstens géint den Olympiameeschter gefecht an, an verluer. An ech war ëmmer esou, nee, ech, ech, ech wëll dat gewannen, ne. Wéi seet mer, datt ech net packen? An nächste Moie sinn ech einfach dohinner komm an ech war einfach esou opgepusht vu Selbstbewosst an ech war einfach on fire. Ech hat e risen Adrenalinschub an et war esou e bëssen awkward de Moment, wou ech vis-à-vis vun him an der Pist stung, well well ech en einfach en Dag virdrun nach esou verhellegt hunn a lo muss ech kucken, fir besser ze si wéi hien. An wéi et da geklappt huet, dat war, ech mengen, et war ee vun de schéinste Momenter a mengem Liewen. Déi Emotioun ass onbeschreiflech. Du weess, déi ganz Hal kuckt der no. Du bass am gaangen déi rise Sensatioun ze bréngen an du setz déi lescht Touche an et ass einfach esou ganzen Drock deen eroffält an du kucks ronderëm dech an jidderee klappt an d'Hänn an esou oh Respekt Alen an dat dat war wierklech flott. Mengs de hien hat dech e bëssen ënnerschat? Jo wahrscheinlech, mee et war, ech mengen et war déi éischt an déi leschte Kéier wou hie mech um Weltcircuit ënnerschat huet. Ja. Ech hat duerno zwee Joer drop hunn ech zu Cali op engem groussen Turnéier och géint E Fransous gewonnen, Yannick Borel, dee war Éischten op der Weltranglëscht an deen hat war wärend 3 Joer ongeschloen, Europameeschter, Weltmeeschter, Europameeschter, Weltmeeschter, Europameeschter. A kuerz virun der Weltmeeschterschaft sinn ech dann och géint hie gefall an do war ech och zimmlech stolz, well ech war am Fong deen, deen seng 3 Joer laangen Rekord do gebrach huet. An dat war och esou esou mega Bëss. Mee, mee wéi bréngs de et fäerdeg, wann s de den Dag virdru gesot kriss, du fäls géint den Olympiameeschter, fir dech am Kapp prett ze maachen? Net sou hinzegoen a schonn am Kapp ze sinn, ah Merde, ech fale géint deen, et gëtt souwisou näischt. Dat ass, dat ass net evident. Ech mengen, et ass eng Mentalitéit, déi s de muss hunn, déi s de opbaus. An eng Mentalitéit, fannen ech, déi leider ville Leit, zumools hei zu Lëtzebuerg, feelt. Vill Lëtzebuerger Sportler sinn der Meenung, well mär e klengt Land sinn oder well mär keng Trainingspartner hunn oder well mär nëmmen Lëtzebuerg sinn, dass mer verschidde Saachen net kënne fäerdeg bréngen. Mee den Niveau, deen s de hues, deen definéiers nach ëmmer du. An deng Mentalitéit, déi s de hues, eng kleng Méck, deng Mentalitéit, déi s de hues an déi s du par rapport zu dengem Géigner dohinner bréngs, dat ass dat, wat zielt. Dee Moment, ech ka mech erënnern, ech hunn dru geduecht, wéi ech géint hie gefecht hunn, ech sot mer, Et gi sou vill Leit op der Welt, déi hu mäin Niveau am Fechten. Et gi sou vill Leit, déi hu meng Mentalitéit. Mee wat war mäi Wee? Wat huet mech bis dohinner bruecht? Wéi oft hunn ech missen an de saueren Apel beräifen? Wat war meng Sacrificen, déi ech hu misse maachen? A virun allem, wéi vill Réckschléi hunn ech erlieft, fir dohinner ze kommen? An dat huet mech einfach immens gepusht, mer ze soen, Gëff dach alles, weis him dach, dass et méiglech ass an weis den aneren, dass et méiglech ass, villäicht eng déi aner och hir Mentalitéit wiesselen ze kënnen, ze soen, Jo, mir sinn e klengt Land, mir sinn nëmme Lëtzebuerg, mee verschidde Saache si méiglech. An dat ass einfach esou déi Mentalitéit, déi mech dann dee Moment pusht a seet, Hei, et ass net, well ech e klenge Lëtzebuerger sinn an dass du mech ënnerschätz, dass ech dat net hikréien. Dat heescht Mentaltraining, méchs du och Mentaltraining esou aktiv? Jo, immens vill. Ech hunn ugefaangen domat, wéi ech mech deemools verletzt hat. An. Wat war do geschitt? Dat, ech war op en Training gaangen an ech war amgaangen eng Leçon ze huelen. Eng Leçon ass am Fong, wann s de géint däin Trainer fechs an hie léisst sech express treffen, fir dass du gesäis, wou dem Géigner seng Feeler wieren. An déi Epéeën, déi ech hei och matbruecht hunn, déi kënne briechen zum Deel. An voilà, genau déi. An meng ass eben do an enger Aktioun gebrach an de Réckschlag vun der Epée ass mär an d'Been gaangen, an de lénksen Uewerschenkel, an ass jo eragaangen, erausgaangen anscheinend. Ran a raus? Ja, anscheinend 4 Zentimeter. Krass. An oh, ech hunn dee Moment selwer mat menger Mentalitéit, ech man haarden, ne, ech d'Strëmp ausgedoen, Rambo, ne, driwwer, festgestréckt a weidergefecht, ne. Ech so, 10 Minuten, 20 Minuten, iergendwann ass d'Been blo ginn, et huet hiellos wéi gedoen. Jo. An du sot mäin Trainer, Boah, géi mol kucken, kuck awer mol, géi mol an d'Spidol kucken, et weess een ni, ne. An du sinn ech am Spidol ukomm an ech hat do ënnerlech Bluddungen am Been an si hu mech natierlech direkt an Urgence operéiert. Wéi dat war jo sou domm da weider ze man. Jo, et war net ganz intelligent. Mee bon, ech sinn do, ech probéieren do ëmmer e bësse méi den Haarden ze maachen. Is sou eng Verletzung fir mech ass, ass keng Verletzung bis et net iwwerdriwwen ass. An E Schwäert am Been. Ja, ass ok. Einfach rausgezunn a weider. Jo, et war, et war schonn impressionant, well den éischte Moment huet et net wéi gedoen. Et ass de ganzen Adrenalinschub an esou, du realiséiers et net, du kucks d'Been an du sees, ah, do hänkt e bëssen Haut erof, mee bon, dat ass villäicht nach ok. An jo, du war ech dann eng éischt Kéier operéiert ginn am Spidol, du sinn ech heem komm de Weekend, do war eng Veen ënnerlech erëm opgeplatzt, dat heescht, ech hat erëm eng Kéier ënnerlech Bluddungen, zeréck an d'Spidol, eng kleng Infektioun an esou weider. An wéi et fäerdeg war, hung ech e puer Méint am Spidol. An et war eng, et war eng schwiereg Zäit. Wéini war dat? 2017, 27. Mee. Ech wäert deen Datum net vergiessen. An jo, dat war, dat war keng einfach Zäit. Ech wosst net, wou ech dru wier. Mat deenen zwou, dräi Operatiounen, déi ech hat, ass iergendwann eng Kéier hunn d'Seenen sech zesummegezunn. Mäi Been war net méi gewinnt ze beweegen, well ech awer e Mount laang an enger Positioun war. A mat de Leit, déi ech ronderëm geschwat hunn, den Kiné, den Dokter an esou, déi hu mer ëmmer gesot, hei, mir wëssen net, wéi vill s de erëmkriss vun dengem Been, mir wëssen et wierklech. Dat heescht, trëppelen, jo, wahrscheinlech, lafen, musse mer kucken, wéi et geet, Vëlo fueren normalerweis schonn. An du stells der natierlech ëmmer d'Fro, Wäert ech erëm eng Kéier fechte kënnen? Wäert ech erëm eng Kéier en Héichleeschtungssport maache kënnen? A wäert ech meng Ziler kënnen erreechen? Ech war amgaangen, e Sportstudium ze maachen, an kann ech dee weidermaachen an esou. An do hunn ech ugefaangen immens vill iwwer Saachen nozedenken, iwwer mäi Liewen nozedenken an ech hu wierklech d'Perspektiv gewiesselt. Dat ass wierklech, deen Dag war Klick a mengem Kapp an säit deem Dag hunn ech d'Saachen ni méi d'selwecht gesinn. Ech lung am Spidol an ech hat 3 Wochen drop wär d'Weltmeeschterschaft a China gewiescht. Ech hat Ticketen, ech hat alles, ech war iwwerzeegt, du gees elo dohinner, ne? Natierlech, elo wann ech zeréckdenken, et war komplett irrealistesch. Ech lung do mat ënnerleche Bluddungen an ech sinn nach ëmmer iwwerzeegt, an 3 Wochen trieden ech do op. An ech hunn alles probéiert dat ze maachen. Ech ka mech erënneren, meng Frëndin hat mer Lastik laanescht bruecht an d'Spidol an ech hunn owes an der Nuecht hunn ech mäi Been, wat esou war, an de Lastik gehaangen, fir datt dat sech strecke soll, fir datt ech méi méi schnell deene soll. Ech sinn do duerch eng Péng gaangen, dat ass wierklech schwéier z'erklären. An ech war ëmmer esou e bëssen down op engem negative Vibe, ëmmer esou Merde, wann ech net hei erauskommen an ëmmer déi negativ Gedanken, bis ech eng Kéier a mengem Bett lung an et war Summer, et war also Bett am Spidol, ne, et war Summer, d'Dier war op an ech hunn en Typ gesinn virun der Dier lanescht humpelen an deen hat nëmmen ee Fouss oder ee Been am Fong bis bei de Knéi an deen ass einfach do lanescht gehumpelt, wéi wann näischt wier. An ech lung do an ech ka mech nach ganz genee erënneren, ech so, Merde, wann deen dat hikritt, da kréien ech dat heiten och erëm hin. An ab deem Dag ass et einfach biergop gaangen a besser gaangen an ech hu probéiert einfach d'Saache positiv ze gesinn an ze soen, jo ech hu mer wéi gedoen, mee et gëtt Schlëmmeres an dat wat ech hunn, schlussendlech kann dat mech definéieren an ech kann dorauser léieren an soulaang s de draus léiers, ass et keng verlueren Zäit. Et ass wéi eng enger Defaite am Liewen oder am Sport, sou ëmmer, du dierfs verléieren, du muss verléieren, all Mënsch wäert iergendwann verléieren, mee wann s de näischt draus léiers, dann hues de fir näischt verluer. An dat ass esou déi Mentalitéit, déi ech do geännert hunn an déi Visioun, déi ech säitdeem mat an d'Liewen huelen. An dat huet effektiv einfach mäi Point de vue a ville Saache geännert. Dat heescht, säitdeem hues de Mentaltraining, oder wéi? Säitdeem hunn ech Mentaltraining, säitdeem maan ech dat och ganz vill. Ech war och, wéi ech virdru sot, ech war dee Moment op der Uni an ech hat mech ugemellt fir an d'Arméi ze goen, Sportsarméi. Ech wollt wierklech Profifechter ginn. Et huet alles gestëmmt mat de Sponsoren, mat mat Subventiounen an esou weider. An dat heiten ass kuerz virdru geschitt an ech hat am Fong geplangt no mengem Bachelor opzehalen an eng Profikarriär ze starten. An deem Moment ass mer bewosst ginn, dass alles kann an enger Drëttelsekonn eriwwer sinn. An do hunn ech mech dann aus der Arméi ausgeschriwwen an ech hu mäi Master fäerdeg gemaach zu Reims zwee Joer laang, wat wat ech elo guer net bereien. Well et ass jo kee Sport am Fong, wou s de, dach kanns de domat däi Liewe verdéngen duerno? Schwiereg, schwiereg. Du kanns héchstens an an d'Lëtzebuerger Beruffsarméi do goen als Profisportler, mee soss, et ass kee Sport. Vun deem s de Millioune kriss. Mir schwätzen hei net vu Somme wéi am Fussball oder am Basket. En plus gi mol keng Gewënnersommen, wann s de grouss Turnéier gewënns. Dat heescht, du gëss Weltmeeschter an dat war et. Ech mengen, du kenns et jo selwer, du kënns och aus enger Randsportaart. Voilà, esou e bëssen esou ass et am Fechten och. Kriss eng Medail. Jo, genau, genau. An eng Coupe, wann et da gutt geet. Ja. Dat heescht, wéi, wéi finanzéiers de dat Ganzt? Duerch Sponsoren? Jo, duerch Sponsoren. Vill selwer, den Kosel hëlleft natierlech e bëssen an that's it. Ëmmer Suen op d'Säit leeën, soubal ech der hunn. Meng Mamm huet jorelaang fir mech dat Ganzt bezuelt an esou. An dat war och ëmmer mäin Zil. Dowéinst hunn ech ëmmer probéiert sou en duebele Projet ze maachen, trotzdem weider ze fechten an niewebäi d'Schoul ze maachen. Ech weess, dat kléngt komesch, vill Leit, déi probéieren d'Schoul ze maachen an niewebäi weider de Sport ze maachen. Ech hunn ëmmer probéiert ëmgedréint ze maachen. Dowéinst sinn ech op Reims op d'Uni gaangen, well de franséischen Nationaltrainer do mat mär trainéiere wollt. An dann, jo, konnt ech do niewebäi studéieren. Mee et war net einfach. Du muss ëmmer, du muss konstant de Choix treffen, wou sinn ech drun? Wat hätt ech gären? Wëll ech elo wierklech déi Sacrificen agoen, fir duerno dat ze hunn? An esou eng Sécherheet ze hunn vun engem Diplom oder esou ass natierlech vill, ass natierlech Gold wäert. Zumools elo an Zäiten, stell der vir, ech hätt mäi Master net gemaach, da wär ech elo wahrscheinlech Profisportler an ech giff doheem sëtzen, well säit engem Joer keng Turnéieren am Fechte gemaach ginn. An esou hunn ech awer eng Beschäftegung niewebäi an ech kann awer wierklech meng Passioun ausüben, och a mengem Beruff. Dat heescht, du bass elo Sportsproff? Sportsproff, ja. Okay. Ech wollt ëmmer Mathésproff ginn. Ah, mäi okay. groussen Dram. Ech war ëmmer begeeschtert vu Mathé, ech hunn eng B gemaach. An do ass och, ech sinn op der Uni ukomm, ech hat mech op d'Mathésuni ugeschriwwen. An wéi déi éischt Weltmeeschterschaft koum, sinn ech bei d'Direktioun gaang, sot ech hinnen, hei lauschtert, ech si lo eng Woch net do, ech muss op d'Weltmeeschterschaft. An si hu mech ugekuckt, doudeescht, Nö, du bleifs hei. Wéi, du bleifs hei? Majo, entweder du gees fechten oder du studéiers, mee mir akzeptéieren der net déi zwee. Oh, et war e riseg Schock. Ech sou, Merde, wat mëss de? Häls d'op mam Fechten a gees dengem Dram no oder net? An no e bëssen Iwwerleeë sot ech mer, ok, u sech wat mär gefält ass mat Jonken ze schaffen, mat Adolescenten, Schüler oder sou. An de Sport ass och eng Passioun. An du sot ech mer, da probéier mol bei d'Sportsuni ze goen. An du sinn ech do ukomm an déi hu gemengt, nee, mir hu vill ze vill Leit, 700 Leit a schonn ageschriwwen, mär kënnen dech net méi huelen. An du hunn ech Bësse mäi CV ausgepaakt, sou, jo, ech si scho 5 mol Landesmeeschter, ech sinn d'lescht Joer Fënnefte ginn op der Europameeschterschaft an esou weider. An du waren se, oh, villäicht hu mer awer nach eng Plaz fir dech. An esou sinn ech dann do eragerutscht an éiweg probéiert, déi zweet ze maachen. Gott sei Dank huet et gepa, gepa, also Gott sei Dank hunn ech et gepackt, mee et war mat ganz ville Sacrificen verbonnen. Dat heescht, deng Passioun Mathé hues de opginn? Bësse schonn. Net esou wéi s du. Passioun. Passioun. Sou kann een et och nennen. Ja, et ass eng Passioun. Et ass schonn, also ech fannen schonn eppes, och nach haut gräift e mech, wann ech kann, da ginn ech nach méi vill nohuelen oder esou. Ja, et war flott Zäit, Mathé-Studium. Ja. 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 Okay, fu. An wat, wat mëss de ëmmer genau sou am Mentaltraining? Sou kanns de bëssen erklären, wéi dat ofleeft? Jo, et gi verschidde Konzentratiounsübungen. Wat ech virun allem vill maachen, ass, ech schwätze vill mat menger Psychologin, fir emol einfach déi Blockaden ënnerlech, déi ech hunn, déi Saachen, déi ech erliewen, lasszeginn. An duerno ginn et dann och esou Konzentratiounsübungen oder esou, wou s de sou elo, du solls deng Fangere esou schnell wéi méiglech alleguerten upaken, hannerteneen an dann deen anere Wee. Dat heescht also fir d'éischt vu baussen no bannen, da vu bannen no baussen. An dann den, déi eng vu bannen no baussen, déi aner vu baussen no bannen. Ah, ëmgedréint. Ja. An du hues lauter esou kleng Übungen an, an gläichzäiteg muss de da probéieren, iergendeppes ze zielen oder ze schwätzen ah, an esou. Ja. Dat heescht, dass de wierklech puer Saache mateneen mhm. übs ze maachen a calm dobäi ze bleiwen. Ja. An äh, ja, de Rescht, dat sinn Ootmungsübungen, ganz vill. Kriss de et hin? Ja, ja. Schwätz weider. An de Rescht sinn Ootmungsübungen während dem Match, wann et geet oft net wéi s de et gären häss an oft muss de improviséieren an da muss de einfach probéiere calm ze bleiwen, eng Kéier déif anzeootmen, der iergendeppes virstellen. Ech weess zum Beispill, ech hunn esou klengen Trick oder Tipp, dass ech heiansdo mer einfach, wann eppes guer net geet, da gesäis de mech heiansdo mam Fouss iwwert d'Pist wëschen sou an ech stelle mer dann ëmmer vir, dass dass dat wat einfach net gaangen ass, dass ech dat esou ewech vun der Pist kieren a wann et da fort ass, da geet besser ne. Dat ass sou einfach mental en Déclic ze soen, okay, elo ass et fort, elo elo nervt dat mech net méi, elo konzentréieren ech mech op deen nächsten Treffer. A wat sinn dat esou fir Saachen, déi dech kéinten nerven? Heiansdo, wéi scho gesot, geet et net wéi s de wëlls. Du hues Deeg do, du bass iwwerzeegt, dass de richtege Moment getraff hues an esou, an trotzdem treffs de net an dat ass esou frustrant. Oder du weess, ech hunn dat richteg gemaach an deen aneren huet duerch iergendeng Chance mech grad getraff an e mécht et zwee, dräimol an dann op eemol bass de dräi Treffer hannendran an dräi Treffer hannendran ass ass eng Welt am Fechten an dat dat mécht mech dann heiansdo rosen. Oder Ech hunn och e bëssen eng Reputatioun, datt ech gäre mat den Arbitteren diskutéieren, wat ech mer awer lues a lues ofgewinnen. Nees ass esou meng italieenesch Säit, déi dann erauskënnt. An amplaz dat dann do mech do opreegen ze goen, probéieren ech dann esou calm ze bleiwen. Wéi, mee d'Arbitere kënnen jo näischt entscheeden, oder? U sech net, well en Treffer ass jo en Treffer. Mee du hues heiansdo Situatiounen, wou s de méi no unenee geréits an do gëtt et eng Reegel, déi seet, wann deen aneren dech upikt. Da muss den Treffer annuléiert ginn. An den Arbitter gesäit dat heiansdo net ganz. Dat heescht, heiansdo gëtt en dann en Treffer an heiansdo seet en, nee, nee, du waars awer widder deem aneren. An dat mécht mech dann ëmmer ënnerlech, kachen ech dann. Ginn ech dohin a soen ech, wéi, du hues dach gesinn, da kuck dach, weess de esou. An dat, dat bréngt am Fong näischt. Du méchs se nëmme rosen an a soss erreechs de näischt domat. Dann, bon, du kanns villäicht e bëssen influencéieren fir déi nächst Touche. Denkt e villäicht erëm zeréck. Oder en huet kee Bock méi op dech an. Also express. Ja. Nee, ech hunn am, am, an der Fechtwelt eng Reputatioun, desagreabel op der Pist ze sinn, awer agreabel niewendrun. An dat ass eppes, wou ech perséinlech am Fong e bëssen stolz drop sinn, well ech mengen ëmmer, du muss verschidde Personalitéiten hunn, fir am Liewe weiderzekommen. Du muss kënnen an engem Moment ofschalten a soen, ech sinn elo e Kämpfer an ech schenken hei kengem eppes, mäi Kolleeg ass oder iergend aneren, a wann et muss sinn, da klauen ech em en Treffer, well schlussendlech kuckt duerno kee méi dran, kuckt nëmmen nach, duerno gëtt nëmmen nach gekuckt, wat hues de erreecht, wat sinn deng Titelen. Wat ass klauen? Klauen, wann s de en Treffer op de Buedem setz zum Beispill, Arbitter huet en net gesinn, gëss de en zeréck, gëss de en net zeréck oder esou Saachen. Ah. Ah jo, du kanns jo einfach mam Déngen op de Genau, genau, genau. Ma dat vite fait 6 mol, ass gutt. Ja, Problem ass dann, du muss och net iwwerdreiwen. Ech, du méchs jo heiansdo net express, heiansdo kënnt en einfach esou. Net express. Ah, effektiv net express. An jo, ech sinn do e bëssen desagreabel heiansdo, well ech einfach ze vill gewanne wëll. An awer niewendrun versti mer eis oft ënner Fechter gutt. An ech mengen, ech sinn eng ganz aner Persoun am Privatliewen, wéi wann ech op der Pist sinn an déi Mask erof sinn. Du fills dech einfach esou an denger Bulle, ewech vun all de Regarden, also vun de Blécker. A bass de nach opgereegt virun de Matcher an esou? Jo, ja? Virun all Match. Ja. Dat ass ëmmer erëm eng, eng Opreegung. Dat ass ëmmer erëm eppes Neies. Du weess, du weess ni, wat op dech duerkënnt. Du weess zwar, wie vis-à-vis steet, mee du weess net, wéi de Match verleeft. Well lescht Joer hues de villäicht gewonnen, mee dës Kéier geet villäicht net esou aus. A wat mech och einfach an deene Momenter motivéiert, ass einfach, ech hunn, si manner passionéiert vun dem Fait ze gewannen, mee ech hu méi déi Loscht net ze verléieren. Ech sinn esou e schlechte Verléierer, datt ech am Fong trainéieren net ze verléieren. Net ze verléieren. Dat heescht, ech trainéieren u sech net fir ze gewannen, mee ech trainéiere fir net ze verléieren. Mee da kriss du guer keng Satisfaktioun. Also sou am Fong misst jo am Fong fir glécklech ze sinn, kléngt elo blöd, mee de Géigendeel sinn, ne? Genau. Ja. Genau. Dat ass eppes, wat ech vu ville Leit gesot kréien, an do komme mer zeréck op dat, wat ech virdru sot. Ja. Wann s de frou bass mat engem Resultat, da geet der duer an da wëlls de net méi. Dat heescht, u sech misst et jo fir dech maachen, fir ze soen, ech si frou, wann ech gewannen. Mee bei mir bréngt dat iergendwéi net dee selwechten Effet. Bei mir ass et éischter, ech wëll net verléieren. Am Fong manipuléiers de dech bësse selwer sou domat, sou dass de am Fong weider motivéiert bleifs. Jo, sou kann een dat gesinn. Well, jo. Dat esou. Well wat, wat bréngt der dat ze soen, ech, okay, ech hu lo gewonnen an da, an elo? Genre, bass de, da bass de frou an wëlls de dann nach eng Kéier gewonnen, wëlls de fir nëmmen fir nach eng Kéier frou ze sinn. Et gi jo och aner Saachen am Liewen, déi dech frou maachen an esou. Wat, wat ass un där Victoire dann esou extra? Bei mir ass et méi, ech hunn elo verluer, dat geet géint mäin Ego, géint mech selwer. Ja, Ego, gell? Genau. Okay. Ech, ech wëll einfach besser sinn an mm. ech wëll, dass iergendwann eng Kéier d'Leit sech u mech erënneren, net well ech ëmmer gewonnen hunn, mee well ech ni verluer hunn. Okay. Dat, dat ass am Fong, mir verdréinen d'Wierder u sech, dat ass eng Mentalitéit, déi awer net ëmmer gesond ass. Mee ja, well sou och sou generell am Liewen gëtt jo, also du hues och vir, virdru vun Ziler geschwat. Bon, ech wëll och nach herno froen, wat genau esou deng Ziler da sinn oder wären. An et gëtt jo awer ëmmer gesot, jo, et soll ee sou wäit grouss Ziler verfolgen, mee et muss een awer och heiansdo einfach mol esou de Moment genéissen. Jo. An dat si jo dann déi kleng Sieger, wou s du sees, déi sinn näischt wäert, ech wëll just net verléieren. Wann s de déi einfach géifs als klenge Moment esou genéissen an ofstempelen an da wei trotzdem weiderman, dat Zil verfolgen, Ja. Da wär jo dat selwecht Resultat, just dass de halt ëmmer nees glécklech bass fir e klenge Moment. U sech schonn. Dat ass och eng vun den Aarbechten, déi déi ech och mat menger Psychologin man, ze soen, konzentréier dech op dat, wat elo moar ass, iwwermoar, ouni aus den Aen ze verléieren, wat a puer Joer soll sinn. A wann dat vu moar an iwwermoar net klappt, da kuck op däin wäitleefegt Zil, well dat gëtt der nach ëmmer deng Direktioun of. Dat heescht, du verléiers däi Kapp net, du wëlls dohinner an du muss iwwert déi Etappe kommen. Probéier déi ze erreechen, mee wann s de déi net erreechs, da verléier net aus den Aen, wou s de kënns. An dat ass och eng Mentalitéit, déi ech a mengem Liewe perséinlech immens vill hunn, dass verléier net, also vergiess net, wouhinner s de wëlls a wien der gehollef huet, dohinner ze kommen, wou s de elo bass. Dat heescht net, dass de solls ëmmer nodroend sinn oder esou, mee et soll einfach heeschen, du solls net vergiessen, wee fir dech do war a schwéiere Momenter a ween der schlussendlech gehollef huet, dohinner ze kommen an zu deem ze ginn, deen s de elo bass. An am Fechten ass et e bëssen d'selwecht fir mech. Dat heescht, vergiess net, vu wou s de kënns, kuck, wouhinner s de gëss, gees. Natierlech genéiss déi kleng Momenter, awer de Kapp ass deen an dohinner wëlls de kommen. Maja, dat ass jo gutt, esou wéi s de grad beschreifs. Mee ech mengen du brauchs einfach bëssen déi, soss soss bass de ze vill sou à l'aise an dann bass du okay ech hunn dat elo erreecht an do an da wann s de da sees okay dat war elo net gutt genuch, dann bréngs de et fäerdeg erëm dech fir den Training ze motivéieren. Soss ass et schwéier all Dag erëm opzestoen an lafen ze goen oder wat s de ebe muss maachen. Wann s de elo op den Training gees hei zu Lëtzebuerg, ech war virun zwou, dräi Wochen do an ech hunn e ganzen Owend mattrainéiert an ech krut um ganzen Owend, ech mengen, véier Treffer gesat vum ganzen Owend an ech hunn der, mengen ech, esou 50 gesat. An wann s de dann einfach heem gees an du sees, ech si frou, ech krut der nëmme véier gesat, wou ass deng Motivatioun fir nächste Moie erëm opzestoen an ze soen, ok, ech krut der jo nëmme véier gesat. Meng Motivatioun perséinlech ass dann opzestoen an ze soen, moar wëll ech der nëmmen dräi gesat kréien oder zwee an dofir trainéieren ech dann. An déi Motivatioun ass eben, ech mengen, dass déi Mentalitéit einfach doduerch kënnt, dass de keng Trainingspartner hei hues an dass de, wéi mer virdru soten, dech ëmmer selwer muss motivéieren. Wéi ech a Frankräich trainéiert hunn mat der Jugendnationalekipp, do ass eng ganz aner Stëmmung. Do hues du 20 Leit, déi fir 3 Plaze kämpfen op der WM. A bei hinne geet et souwuel op der Pist haart duer wéi niewent der Pist. Si hu wierklech eng Mentalitéit, ech maachen dech op der Pist fäerdeg a wann ech dech do net fäerdeg gemaach kréien, da maachen ech dech niewendru fäerdeg. An am Ufank, wéi ech zu Reims ukomm sinn a mat hinne mattrainéiert hunn, dat huet mech immens no ënne gezunn, well ech war op der Pist besser wéi si, awer niewent der Pist, du mengs du häss Kolleegen, awer déi, du kriss de ganz Zäit esou klenge Pic, de ganzen Zäit esou Remarken an si probéieren dech de ganz Zäit iergendwéi fäerdeg ze maachen. Da kënns de an d'Hal an du fënns deng Schung net, da kënns de an d'Hal an du fënns däi Mask net an deng Epée ass iergendwéi ausernee gebaut an hei an do. Dat heescht, et ass de ganz Zäit den, dat éiwegt Gestreits an dat éiwegt Provozéieren, och op der Pist, fir besser ze ginn an deem anere säin Avantage ze kréien. An do hues de natierlech eng aner Motivatioun. Do ass deng Motivatioun einfach, dech net maachen ze loossen a besser ze si wéi déi aner. Dat hunn ech och zum Beispill an Italien, ass nach eng ganz aner Mentalitéit. Wann ech dohinner trainéiere ginn mat der Ekipp dohinnen, si si wierklech e Grupp vu Leit, déi sech no uewe pushen zesummen, déi vill méi mateneen zesummenhalen, déi sech ufeieren hannert de Matcher. An do gëss de einfach vun dengem Grupp gedroen. Wann s de e schlechten Dag hues, dass seet, hei komm, beweeg dech elo, et ass nach net eriwwer, du kanns nach ëmmer an esou. An ech mengen, dass deemno wat fir en Entourage s de hues, wat fir Leit s de ronderëm der hues, muss de einfach eng gewësse Mentalitéit opbauen, fir motivéiert ze bleiwen. Jo, kloer. A muss du dann och ëmmer op däi Gewiicht oppassen am Fechten? Nee, Gott sei Dank net. Fechten ass déi eenzeg Sportaart, Kampfsportaart, wou keng Gewiichtsklasse sinn. Dat heescht, du hues Altersklassen. Chance. Ja, dat ass schéin. Du kanns iessen, wat s du wëlls. Kanns dech heiansdo e bësse goe loossen. Mee sinn dann déi Bescht, hunn déi esou e gewëssene Kierper? Well et ass esou, zum Beispill am Basket sinn déi meescht jo och da grouss. Esou, weess de, et gëtt awer ëmmer esou e gewëssene Kierperbau, deen. Esou en Ideal. Ja. Jo, am Fechten hues de e Risevirdeel, wann s de grouss bass. Wann deen aneren, wann s du den Aarm strecks, hues den anere getraff, deen aneren, deem feelen der 10 Zentimeter. Dobäi ass et e Risevirdeel, Lénkshänner ze sinn. Du has e gudde Virdeel als Lénkshänner, well einfach d'Lénkshänner, déi si gewinnt, éiweg géint d'Rietshänner ze fechten. Mee d'Rietshänner sinn net gewinnt, géint d'Lénkshänner ze fechten, wat der manner ginn. Och am Mëttelalter oder deemools an der Réimerzäit has de an Arméien iergendwann eng Kéier op laang Dauer has de méi Lénkshänner wéi Rietshänner. Well si et einfach ëmmer iwwerlieft hunn, well se gewinnt war géint Rietshänner an Lénkshänner net. An jo, bon, am Fechten ass eben grouss Lénkshänner definitiv en Avantage. A wëlls de net wiesselen? Kanns de net mat lénks? Ech hu scho mat lénks heiansdo um Training gefecht, wa mer ze vill langweileg ginn ass. Mee nee, et ass, et ass net dat selwecht. Du hues net déi selwecht Reflexer. Ech hu mat riets ugefaangen an jo, an du fënns awer vun allem. Dat ass flott um Fechten. Du hues zwar en Ideal u sech, mee du fënns vun allem. Du hues Leit, déi méi grouss sinn an dowéinst méi lues. Du hues Leit, alleguerten d'Asiaten, wéi mer virdru geschwat hunn, déi sinn alleguerte méi kleng, awer déi sinn extrem explosiv. Dann hues de d'Italiener, déi si méi lues, mee déi fannen ëmmer de richtege Moment, fir dech unzegräifen. An dat ass dat Ganzt, wat d'Fechte sou flott mécht. Du hues vun allem an du bass net fäerdeg. Du kënns am Fechten un eng Maturitéit vun dengem Spill a vun dengem Niveau zwëschent 30 a 35. Ah, okay. Dat heescht, ech si lo mat 25 nach am Fong e, ja, e klengt ja, Kand an deem Business. Ah, okay. Mee wa mer zeréckkucken, 2016 ass den Olympiameeschter, dee war 20 Joer al an den äh, Krass. Vize-Olympiameeschter 40. Dat heescht, du hues wierklech eng rise Marge zwëschent all deem an dat ass e rise Mischmasch. A wat sinn deng Spezialitéiten? Präzisioun. Net ze verléieren. Net ze verléieren. Nee, Präzisioun definitiv. Ech man immens gäre sou Handtreffer, sou wou s de mega präzis muss sinn an dorop hin baus de op. Buedemtreffer. Nee, nee, Buedemtreffer net. Ech probéieren awer oft éierlech ze sinn. Mee d'Gewannen hëlt mech heiansdo an, weess de. Déi Motivatioun. Wéi mir gesäit den Arbitter dat dann net souwisou? Dach, mee et geet einfach esou séier. Heiansdo, wéi scho gesot, wann s du e Match kucks, dann heiansdo kënnt deen aneren op dech duer an du hänks esou widderteneen. Do geet alles esou séier. Du, ech, du mierks selwer heiansdo net wierklech, wou hunn ech deen anere getrau, genau getraff an deene Situatiounen. Natierlech, Majoritéit vun der Zäit weess ech, wat ech gemaach hunn. An bass de éischter esou, denks du, wann s du ufänks, ech gräifen un, oder bass de esou, ech waarden, ech waarden, oder wéi ass dat? Ma du hues esou, du hues esou 3 Typen. Du hues déi eng, Déi stellen sech dohinner an déi waarden nëmmen, datt den aneren déi ganz Aarbecht mécht. Dat heescht, déi, déi wëllen einfach nëmmen de Feeler vun deem anere sanktionéieren. Dann hues de déi aner, déi ginn de ganzen Zäite siche fir den Treffer, déi pushen de ganzen Zäite, gräifen un. An du hues déi Drëtt, déi am Fong esou e bëssen drop waarden, datt den aneren ugräift, fir en dorop ze iwwerraschen. An dat ass éischter esou mäi Stil. Ech probéieren ëmmer, du probéiers ëmmer eppes ze provozéiere vun deem aneren an dorop hin ze reagéieren. Dat heescht, ech ginn oft net mat enger fixer Idee an den Ugrëff, mee ech kucken, wat sech, wat sech ergëtt. Mee dat, dat, dat erfuerdert natierlech vill méi Training, well du brauchs en Aen, wat trainéiert ass dofir an esou. A lo déi nächst Ziler, d'Olympiad? Definitiv. Fënnt se statt? Uh, dat ass, dat ass eng grouss Fro. Ech mengen, se maache se. An ech mengen, och wa se gemaach gëtt, se wäert net esou flott gi wéi all déi aner Olympiaden. Ech menge wierklech, déi Sportler, déi wäerte goen, wäerten leider e bëssen enttäuscht sinn, well dat Schéint un der Olympiad ass de Publikum an ass déi ganz Stëmmung. Mee bon, mol kucken, ech kann dat net entscheeden. Perséinlech, mäi lescht Turnéier war elo viru genau engem Joer an ech hunn elo de 25. Abrëll hunn ech Quali-Turnéier fir d'Olympiad zu Madrid an déi muss ech gewannen, fir ze goen. Dat heescht, et ass net einfach. Fir du muss den Éi, nee, wat muss du maachen? Éischte ginn. Éischten? Jo, d'Qualifikatioun u sech am Fechten ass fir d'Olympiad ass zimmlech komplizéiert, well mir sinn u sech eng Eenzelsportaart. Mee si huele fir d'éischt de Ranking vun den Ekippen. Dat heescht, si huelen déi 4 bescht Ekippen op der Weltranglëscht. Dann huele se zwëschen der fënnefter an der siechzéngter Plaz déi bescht pro Kontinent. Dann huele se déi eenzel Weltranglëscht, also déi sinn alleguerte qualifizéiert, hu ech gesot. Dann huele se d'Weltranglëscht, déi eenzel, a se huelen alleguerten d'Natiounen eraus, déi scho qualifizéiert si par Ekipp. Dat heescht, wann Däitschland sech scho mat der Ekipp qualifizéiert huet, huele se all déi Däitsch aus der eenzeler Weltranglëscht eraus an esou. A vun där Weltranglëscht, déi dann iwwereg bleift souzesoen, huele se déi zwee bescht Europäer. An dëst Joer awer sinn déi zwee bescht Europäer, déi eben, deenen hir Ekipp net qualifizéiert ass, déi si mengen ech Néngten an Dräizéngten op der Weltranglëscht. Du bass Siwent. Ech sinn am Moment 69, jo. An. Zoufall. Zoufall. An, jo, dowéinst, da kënnt nach e lescht Turnéier, wou all europäescht Land, wat nach kee Qualifizéierten huet, dierf de beschte Fechter op dat Turnéier schécken an de Gewënner vun deem Turnéier geet op d'Olympiad an dat ass u sech mäi One Shot op deen ech esou setzen. Chaud. Mega. Dat ass onfair, well wann s de keng Ekipp hues, dann bass de schonn esou wäit ewech vun dengem Dram. Mee bon, wéi ech virdru sot, firwat net? Ja, ja, nee, klar. Easy. Mee dat ass, dat ass natierlech. En plus déi aner konnten och elo net esou, also jidderee konnt elo net esou richteg trainéieren, wéi een dat soss gemaach hätt. Scho wouer, mee déi grouss Länner hunn natierlech e rise Virdeel. Ech mengen, wann ech hei op den Training ginn, da stinn ech vis-à-vis vu mengem Fechtaarm, deen ech mer gebaut hunn, esou engem stabilen Aarm, op deem ech trainéieren. An déi aner hunn trotzdem Trainingspartner, géint déi se fechte kënnen. Frankräich eng Risennatioun, do hues de 30 Leit pro Training. Dat heescht, si sinn trotzdem awer, ech menge méi dran, wéi ech elo wahrscheinlech dra sinn. Mee bon, et ass een Dag, et ass eng Kompetitioun. Et ass alles méiglech. Alles ass méiglech. Alles eng Saach vun der Mentalitéit, vun der Astellung. Dat heescht, wéi vill Matcher misst de do gewannen? Du hues deng Virronn, dat heescht do misst de vun deene 6 Matcher wéinstens 3, 4 awer gewannen, fir e gutt Klassement ze hunn. An duerno misst de awer nach eng Kéier esou 4, 5 Matcher, dat heescht soe mer 10 Matcher. Scho. Easy. Klengt alles esou einfach, hein? Nee, kléngt guer net einfach. Dat ass, dat ass effektiv net, net evident, mee bon. Mir drécken d'Daumen. Jo. An du? Olympiad? Mir hunn och Quali-Turnéier am Juni. Mëss mat? Boah, ech weess nach net, vläicht. Hues de Niveau bis dohinner zeréckfonnt? Ja, dat maan ech och jidderee fäerdeg, 10 Matcher. En plus, Gi mer zesummen op d'Olympiad. Dat wär genial. En plus Karate ass jo elo dobäi. Ja, déi, déi eenzeg Kéier. Ausser, Ja. ausser et wär mega gutt an et hätt mega vill. Nee, fir 24 ass et schonn raus. Ass schonn erauskomm? Ech hat geduet, et wär, wann wierklech vill Zuschauer wären an se hätten wierklech e positiv. Nee. En plus däerfen nëmmen 10 Leit pro Kategorie goen. Oh wat? Ja. Seriö? Ja. Et sinn der wierklech, et ass elo ee Quali-Turnéier an dann sinn der déi 3 Bescht, déi qualifizéiert sinn an dann och mat der Weltranglëscht sou. Dat heescht, et sinn der wierklech net vill. Ja, mee du. Ja, easy. Firwat net? Ja. Dream big. Muss e bësse Mentaltraining man. Kënns de lanescht. Dat ass awer e laange Prozess, dat kënnt leider net vun haut op muar. An generell, wat sinn esou deng Haaptziler am Fechten? Bis, du sees jo bis 40 kann een nach Ja. easy. Ech giff déck gären eng gewëssen Zäit an den Top 20, 30 vun der Weltranglëscht awer sinn. Okay. Ech ginn emmer vum Prinzip aus, dass einfach sou en One-Shot no uewen ze maachen, mee et ass schwéier laang uewen ze bleiwen. An dat gëllt fir alles. An duerno natierlech d'Participatioun op d'Olympiad. An vue dass d'Krittäre fir d'Olympiad esou schwéier sinn, wann s de bis do bass, hues de och schonn esou vill gutt Fechter, déi guer net u sech qualifizéiert hunn. Dat heescht, wann s de bis do bass, firwat net eng Medail? Alles ass méiglech. Mee bon, ech menge wann een se esou resuméiert, Iergend eng Medail op enger grousser Meeschterschaft, Europa oder Weltmeeschterschaft, bleift definitiv en Zil. Top 30 Weltranglëscht, am beschte fir eng laang Dauer an definitiv Participatioun op eng Olympiad. Wat dat schwéierst ass, well et nëmmen all 4 Joer ass. An bei eis si jo Weltmeeschterschaften an Europameeschterschaften all Joers. Hues de esou sportlech Virbiller oder aner Virbiller esou, déi s de verfollegs esou e bëssen? Ech krut déi Fro schonn oft gestallt. U sech net. Ech fannen, dass all Sportler huet iergendwéi en interessanten Aspekt, un deem s dech inspiréiere kanns an eng Säit, un déi s de him ofkucke kanns. Awer esou ee prezisen auszewielen net. Ech mengen, ech hunn mäin eegene Stil an ech probéieren, ech selwer ze sinn a mär selwer trei ze bleiwen, awer trotzdem an deem ech déi gutt Säiten vu jidderengem esou e bësse klauen. Mee jo, natierlech all déi Grouss sinn natierlech, also ganz Federer an. An Ronaldo, Messi, alleguerten déi, déi d'Geschicht geschriwwen hunn, sinn natierlech eng Inspiratioun fir jiddereen, géif ech soen. Ja, ja, ja. Hues de nach aner Interessen nieft dem Fechten? Jo, ech fueren immens gär Vëlo. Ah, ja. Vëlo. Ja, am Gruppetto hei. Paradies. Shoutout. Shoutout. Merci Gruppetto. Ja, ech kommen heiansdo hei lanescht, wann ech weekends fuere ginn. Klenge Café, Cappuccino, Brunch an esou weider. Ech war elo am Summer, sinn ech, wollt ech op Turin fuere mam Vëlo. Mengem Coursevëlo. Bon, du sinn ech dann iwwer d'Grenze komm mam ganze Covid an du sinn ech, schlussendlech sinn ech erofkomm op Chéramer. Du hunn ech do eng Cyclosportive alleng gefuer an da sinn ech erëm heem gefuer. Do hat ech 1.000 Kilometer an enger Woch gemaach. Stabil. Dat war flott. Also ech, dat ass, dat ass fir mech eng Passioun fir ewech ze kommen. Du bass an denger eegener Welt an du kënns einfach wäit vill Kilometer vun doheem ewech an déi ganz Landschaft an du muss net mat engem schwätzen. Du muss net e Gespréich man an dat deet heiansdo wierklech gutt, fir sech alleng ze sinn an ofzeschalten mam Fechten, mam Liewen, mam mat allem. Ja. Dat heescht generell bass de méi den Eenzelsportler-Typ op alle Fall? Ja, op jidde Fall. Ja. Wann ech eng Ekippesportaart man, dann kachen ech ënnerlech, wann ech gesinn, dass déi aner et net hi net gebak kréien oder eppes falsch maachen. Dat heescht, ech si scho frou an enger Eenzelsportaart, mee et feelt mer natierlech déi ganz Gruppenambiance, een ze hunn, deen dech pusht, een e gudde Kolleeg ze hunn, mat deem s de déi Passioun deels an esou, ass eppes, wat mer, wat mer e bësse feelt. Ja, dat ass och schäiss, dass de ëmmer dann alleng duerch d'Welt rees am Fong. Ja, ja. Bah, mir sinn am Fong ëmmer en Trio. Ech hunn am Fong ëmmer mäin Trainer a mäi Bop op Kompetitiounen dobäi. An dat ass zimmlech witzeg, well déi zwee hunn ongeféier de selwechten Alter. An dat ass natierlech eng ganz aner Generatioun wéi mir elo, ne? Dat heescht, dass do hu mer heiansdo schonn flott Momenter. Dat ass heiansdo mega random. Also mir waren eng Kéier owes op eng Kompetitioun zu Budapest an mir waren e Patt huelen an et war no der, et war virum zweeten Dag Kompetitioun, dat heescht mir waren e Béierchen drénken, eppes iessen an ech misst awer dono heem, well ech den nächsten Dag gefecht hunn. An op eemol koum en Taxi an mäin Trainer, mäi Bop, den Taxi geruff, ok, hei sëtz du dech vir, kee Problem an esou an d'Diere ginn zou an den Taxi fiert fort an ech dréine mech ëm an et war einfach keen am Auto. An du gesinn ech si einfach weider trëppelen a si hu mir nach gewonk an Taxi bei den Hotel gefuer. Ech, wow, Taxi bezuelt, an ech, oh, si ginn nach een huelen, ne, an ech hu mech an d'Bett geluecht. Ech hu mat mengem Bop en Zëmmer gedeelt, ne, sou eng Auer, keen do, 3 Auer ewech, keen do, 4 Auer ewech. Keen do. 6 Auer geet de Wecker, ech mech prett gemaach fir ech hu Kompetitioun, nach ëmmer keen do. An da ginn ech ënnen op den Iessdësch an do sëtzt mäin Trainer, mäi Bop do einfach ultra fit an esou, Komm Flavio, mir gi lo, mir gi lo fechten, mir maache se all fäerdeg. Nuit blanche. Enorm, enorm. Dowéinst ëmmer esou Saache wéi dat doten, dat ass einfach wierklech cool. Mir sinn e mega coolen Trio. An dat do hues de einfach e rise Virdeel par rapport zu groussen Delegatiounen, déi sech un e Protokoll hale mussen, all zesummen iesse mussen. Mär si vill méi fräi. Mir man eis ëmmer super Momenter. Mär kucken ëmmer, dass mer gutt iesse ginn an eis wierklech amuséieren. Dat ass wierklech cool. Geil, geil. Wëlls de deng gëlle Fro mol stellen? Hues de eng ausgeduecht? Kloer hunn ech mer eng ausgeduecht. Ja? Ja. Soll ech se einfach. Ja, stell se mol do an d'Kamera. Ma wéi der wahrscheinlech matkrut, fechten ech. Mee wéi eng vun deenen 3 Waffen benotzen ech? Sou Épée, einfach. Sabre oder Fleuret? Ech weess et. Ech mengen, mir hunn et Nee, dat ass oft genuch gesot. A wat kann ee gewannen? En T-Shirt, e coolen T-Shirt, deen a mengem Kuerf läit. Kann een deen enke bréngen, wann ech leeft? Ech kann awer och eng aner Fro ausdenken. Nee, ass gutt. Dat ass dëst, dëst Material, dëst Geschir. Dat ass d'Material, wat mer duerch d'Been gaangen ass. Ja. Gah, esou krass awer. Wou ass et gebrach dann? Et ass ongeféier op dëser Héicht da gebrach. Do, an et ass 3 Fangerlicht esou e Stéck eragaangen. Dat heescht am Fong doran, doraus. Gutt. Schéin, ne? Ech wär an d'Klinik gaang, meng ech. Ja, gell? Wéi kanns du nach? Hei ass d'T-Shirt. Team Luxembourg T-Shirt. Cool. Scho. Original. Let's make it happen. Genau. Nach net gedroen an net gewäsch. Soss wär e méi wäertvoll am Fong. Ja. Äh, jo. Ech mengen net, dass ech esou e Star sinn. Kee Fu. Hues de nach Froen? Ech mengen net. Hues du nach Themen, déi s de wollts uschwätzen? Iergendeppes? Weess net. Denge Sponsor Merci soen? Deenen ëmmer. Also déi gesäit ee jo hei, Banque de Luxembourg Investments. Ah. Kënnen eis och sponsoren. Ouni déi näischt méiglech wär. Ah, déi hu wierklech effektiv e rise Merci un alleguerten déi, déi mech ënnerstëtzen. Si si däin Haaptsponsor? Ja. Si si. Ja, ja, definitiv. Okay. Definitiv. An si och säit Ufank un dobäi an mega loyal, mega korrekt. Also Okay, geil. si hunn eng super Relatioun. Sympa. Ma wann der eis och sponsort. Nee, okay, fu. Ja, generell am Fong, dat ass mega interessant, esou däin Mindset esou e bëssen ze héieren, weess de, esou, ech mengen, et ass eben, bon, du zwar och, esou déi eenzel Kampfsportaarten, esou kriss de ganz anere Mindset wéi, wéi ech elo, deen, deen dat net mécht. Well fir mech ass et vill méi esou, esou d'Motivatioun, esou eppes ze achieven an dann halt och am Grupp a weess de, dat esou ze deelen an dat hues, dat ass jo anescht, Ja. ass normal. Ja, ja, dat, Du muss der deng Motivatioun halt anescht sichen, ja. Ja, du muss se anescht sichen. Ech mengen, du kenns dat jo och. Bon, där hutt nach wéinstens, mengen ech, e klenge Grupp am Karate. Bei eis ass einfach keen do. Dat heescht, du muss deng Motivatioun, wéi mer virdru soten, iergendwou siche goen. Mee et ass schonn cool. Ech mengen, du kanns jo selwer dovu schwätzen, Kampfsportaart, déi ganz Valeuren an esou, dat ass schonn eng ganz aner Mentalitéit wéi a villen anere Sportaarten. Vill Leit mengen ëmmer, Kampfsportaart, du dees der wéi, du schléis. Mee et ass guer net dat, dat ass eng. Kann een sech awer och wéi doen. Jo, ah ja, do hu mer de Beweis, hein. Klenge Coup op de Kapp, mee dat sinn déi Karatekaen. Ja, am Fong, am Fong kanns du dir net esou wierklech wéi doen, ausser wann d'Schwäert duerch. Nee, dat ass u sech eng vun den olympesche Sportaarten mat de mannste Verletzungen. Déi gréisste Verletzung am Fechten ass d'Verstauchung vum Fouss. An déi kënnt meeschtens duerch Opwiermen oder en anere Sport, deen s de gemaach hues. Dat heescht u sech am Fechte selwer dees der net esou wéi. Du hues och net jo den direkte Kontakt, du hues am Fong nëmmen de Kontakt vun denger Épée zu deem aneren. Mee bon, blo Flecken ass Alldag bei eis. Also där hues de iwwerall an déi ganzen Zäit. Ech ginn heiansdo komesch ugekuckt, wann ech owes heem komme bei meng Frëndin, si, Wat hues de haut erëm gemaach? Dat ass definitiv anescht, mee. Jo, mee wéi ech scho gesot, déi ganz Mentalitéit dohannert, dee ganze Respekt virun, virun deem, wat s de mëss. Fënnt na bitter. Voilà. Komm, wéi bass du da, wann s du Karate méchs? Nee, bei, bei eis däerfs de wierklech näischt mat den Arbitteren sou. Ja, bei eis theoretesch och net. Am Nee, bei eis mécht awer och keen dat. Nee? Mhm. Ja, bei eis man och net vill Leit dat. Just een. Ja, dat ass, dat ass méi staark wéi ech. Meng Säit eraus. Firwat hues dat gemaach? Nee. Geil. Ja, ech, vu mir aus sinn all Froe gestallt. Wëlls du nach iergendeppes soen? Ja, ech kéint nach stonnelaang weiderschwätzen, wann der mer en Thema gitt. Ech weess net, wéi laang mer schonn am gaange sinn, vun dohier. Eng Bal eng Stonn. Eng Stonn. Wéi Geet séier. Mir sinn am Fong gutt. Geet séier. Maja. Vas-y. Maja, dann. Ech mengen, mir maachen hei Cut. Followt eis all. Jo, merci Gruppetto. Followt eis. Follow, wou kënne se dir followen? Instagram, Facebook. Ech war zwar elo e Joer net méi aktiv, mee ech relancéieren dat erëm. Ech sinn e bësse manner den Social Media Typ. Ech probéiere méi mech op mech ze konzentréieren, wéi elo no baussen esou e Liewen ze faken, weisen. An da kënnt der eis followen, Gëlle Fro op Instagram an op Followt mech, Instagram, Facebook, Gëlle Fro. Voilà. An Gruppetto d'nächst Joer wann ech laanscht kommen, Cappuccino fir näischt. Allez, merci. Merci. Ciao. Ciao, ciao.